Ja, es isch einfach, drüber chli z'schwätze oder so. Ja, es isch einfach, wenn man's nicht selber am eigenen Leib überkommt. Ja, es isch einfach, e bitzli z'plaudere drüber und e chli einfach anschauen und dann kommt's dann schon. Es isch e gueti Unterhaltung, wie im Krimi auch, ja. Ich weiss schon, ich weiss es schon, ich weiss es schon, ihr sind davon. Ich weiss schon, ich weiss es schon, ich weiss es schon, ihr sind davon. Davon gerannt. Immer wenn's brenzlig wird, wenn er der eigene Arsch zu retten hat, dann rennt er und rennt und steht einfach nicht an. Konsumiert und konsumiert und steht einfach nicht an. Für das, was er tut, für das, was er verursacht, für das, was er macht, steht er einfach nicht an. Wir sind auf und davon, einfach davon. Nichts anderes ist da. Ja, es ist einfach, drüber chli z'schwätze oder so. Ja, es ist einfach, wenn man's nicht selber am eigenen Leib überkommt. Ja, es isch einfach, e bitzli z'plaudere drüber und e chli einfach anschauen und dann kommt's dann schon. Es isch e gueti Unterhaltung, wie im Krimi auch, ja. Ich weiss schon, ich weiss es schon, ich weiss es schon, ihr sind davon. Ich weiss schon, ich weiss es schon, ich weiss es schon, ihr sind davon. Davon gerannt. Immer wenn's brenzlig wird, wenn er der eigene Arsch zu retten hat, dann rennt er und rennt und steht einfach nicht an. Konsumiert und konsumiert und steht einfach nicht an. Für das, was er tut, für das, was er verursacht, für das, was er macht, steht er einfach nicht an. Wir sind auf und davon, einfach davon. Und nichts anderes ist da. Ja, es ist einfach, drüber chli z'schwätze oder so. Ja, es ist einfach, wenn man's nicht selber am eigenen Leib überkommt. Ja, es ist einfach, e bitzli z'plaudere drüber und e chli einfach anschauen und dann kommt's dann schon. Es isch e gueti Unterhaltung, wie im Krimi auch, ja. Ich weiss schon, ich weiss es schon, ich weiss es schon, ihr sind davon. Ich weiss schon, ich weiss es schon, ich weiss es schon, ihr sind davon. Davon gerannt. Immer wenn's brenzlig wird, wenn er der eigene Arsch zu retten hat, dann rennt er und rennt und steht einfach nicht an. Konsumiert und konsumiert und steht einfach nicht an. Für das, was er tut, für das, was er verursacht, für das, was er macht, steht er einfach nicht an. Wir sind auf und davon, einfach davon. Und nichts anderes ist da.